Ô Jésus, mon divin roi, emmène-moi avec toi pour assister à ton agonie au jardin de Gethsémani. Les 24 heures de la Passion de notre Seigneur Jésus-Christ. Appendice. La désolation de Marie. À la très sainte Marie désolée. Elle me coûte trop les âmes, elle me coûte la vie d'un fils Dieu. Et moi, comme corédemptrice et mère, je les lie à toi, ô croix. Maman souffrante, voilà que tu te disposes au sacrifice ultime de devoir donner la sépulture à ton Fils Jésus. Complètement résigné au vouloir du ciel, tu t'affaires près de lui. De tes propres mains, tu le déposes dans le sépulcre. Et tandis que tu arranges ses membres, et que tu es sur le point de lui faire ton dernier adieu et de lui donner ton dernier baiser, tu sens ton cœur s'arracher de ta poitrine. L'amour te cloue sur ses membres, et par la force de l'amour et de la douleur, tu te sens t'éteindre avec ton fils éteint. Pauvre maman, comment feras-tu sans Jésus qui était ta vie, ton tout? Et pourtant, le vouloir de l'Éternel le veut ainsi. Tu es aux prises avec deux puissances insurmontables, ton amour pour Jésus et le vouloir divin. Ton amour te cloue de telle sorte qu'il empêche la séparation, et le vouloir divin s'impose et veut ce sacrifice. Pauvre maman, comment feras-tu? Comme je compatis avec toi. De grâce, ange du ciel, venez la soutenir auprès des membres raidis de son Jésus. Autrement, elle mourra elle aussi. Mais, ô prodige, tandis que tu sembles éteinte avec Jésus, j'entends ta voix tremblante et entrecoupée de sanglots qui dit « Fils, ô bien-aimé Fils, c'est le dernier soulagement qu'il me reste pour adoucir mes peines. M'épancher sur les plaies de ton humanité infiniment sainte, les adorer, les baiser. Et maintenant cela aussi on me l'enlève. Le vouloir divin le veut ainsi, et moi je me résigne. Mais sache, ô Fils, que même si c'est ce que je veux, j'en suis incapable. À la seule pensée de le faire, les forces me manquent et la vie me fuit. De grâce, ô Fils, pour que je puisse avoir la force d'effectuer l'amère séparation, permets-moi de me laisser tout enseveli en toi, et de prendre ta vie en moi, tes peines, tes réparations, et tout ce que tu es. Ah, seul un échange de vie entre toi et moi peut me donner la force d'accomplir le sacrifice de me séparer de toi. Maman affligée, tu penches ta tête sur celle de Jésus, tu lui donnes des baisers, et tu enfermes tes pensées en les siennes. Oh, comme tu voudrais ranimer son intelligence avec la tienne, pour ainsi lui donner vie pour vie. Maman affligée, je te vois donner des baisers aux yeux éteints de Jésus. Oh, comme tu souffres de constater que Jésus ne te regarde plus. Combien de fois, en te regardant, ses yeux divins te transportaient de joie et faisaient ressusciter ton cœur. Maintenant qu'il ne te regarde plus, tu te sens mourir. Tu échanges tes yeux avec ceux de Jésus, et tu prends pour toi ses larmes, l'amertume que lui procuraient les offenses des créatures, leurs insultes et leurs mépris. Maman affligée, je te vois donner des baisers à ses oreilles infiniment saintes. Tu l'appelles et lui dis « Mon fils, est-il possible que tu ne m'écoutes plus, toi qui à chacun de mes appels joyeux accourais? Maintenant je pleure, je t'appelle, et tu ne m'entends pas? Ah, l'amour fortement ressenti
est un cruel tyran. Toi, tu étais pour moi plus que ma propre vie. Et maintenant, comment pourrais-je désormais survivre à tant de douleurs? Ô Fils, je laisse mon ouïe dans la tienne, et je prends pour moi ce qu'ont souffert tes oreilles infiniment saintes. Seules tes peines et tes douleurs peuvent me redonner vie. Et pendant que tu dis cela, la douleur et les serrements que tu ressens au cœur sont si grands que tu en perds la voix et restes sans mouvement. Ma pauvre maman, comme je compatis avec toi. Combien de morts cruelles ne subis-tu pas? Maman souffrante, le vouloir divin s'impose et te met en action. Ainsi tu regardes le visage infiniment saint de ton Jésus. Tu lui donnes des baisers et t'exclames « Fils adoré, comme tu es défiguré. Ah, si l'amour ne m'indiquait pas que tu es mon fils, ma vie et mon tout, je ne te reconnaîtrais pas. Ta beauté originale s'est transformée en difformité. Le teint rose de tes joues pourprées s'est changé en bleu. La lumière et la grâce que transmettait ta belle figure, qui comblait de joie ceux qui l'admiraient, se sont changées en pâleur de mort. Ah, fils bien-aimé, à quel piteux état as-tu été réduit? Quel horrible ravage a fait le péché sur tes membres infiniment saints? Oh, comme ton inséparable maman voudrait te restituer ta beauté première. Je veux échanger mon visage avec le tien et prendre pour moi les gifles, les crachats, les mépris et tout ce que tu as souffert dans ton saint visage. Ah, fils, si tu me veux en vie, donne-moi tes peines, autrement je mourrai. Ta douleur est telle, ô maman, qu'elle te paralyse, te coupe la parole, et que tu es comme éteinte auprès du visage de ton Jésus. Pauvre maman, comme je compatis avec toi. Mes saints anges, venez soutenir ma maman. Sa douleur immense l'inonde, la suffoque, et il ne lui reste ni vie ni force. Mais déchirant ces vagues de souffrance, le vouloir divin te remet en vie. Tu donnes des baisers sur la bouche de Jésus, et ce faisant, tu sens tes lèvres devenir amères à cause du fiel qui a rempli sa bouche d'amertume. En sanglotant, tu lui dis « Mon fils, dis une dernière parole à ta maman. Est-il possible que je ne puisse plus entendre ta voix? Toutes les paroles que tu m'as dites quand tu étais en vie, eh bien, comme autant de flèches, me blessent le cœur de douleur et d'amour. Maintenant que je te vois muet, tes flèches se meuvent dans mon cœur, me donnent de continuelles morts et me disent « Tu ne l'entendras plus. Tu n'entendras plus son doux accent, la mélodie de sa parole créatrice, qui créait en toi autant de paradis qu'il prononçait de paroles. Ah, mon paradis est fini, et je n'aurai plus rien d'autre que de l'amertume. Ah, fils, je veux échanger ma langue avec la tienne. Fais-moi ressentir ce que tu as souffert dans ta bouche infiniment sainte, l'amertume du fiel et ta soif ardente. Fais-moi aussi ressentir tes réparations et tes prières. Comme au moyen de ta langue, j'entendrai ta voix, ma douleur sera plus supportable. Ta mère souffrante pourra vivre par le moyen de tes peines. Maman torturée, je vois que tu te hâtes, car ceux qui sont autour de toi veulent fermer le sépulcre. Alors tu prends les mains de Jésus dans les tiennes, tu les baises, tu les serres sur ton cœur, et tu fais tiennes leurs blessures. Puis, fixant du regard ses pieds, et voyant la torture cruelle que les clous leur ont donnée, tu fais tiennes ses plaies et ses pieds même, pour courir au moyen d'eux après tous les pécheurs, et les arracher à l'enfer.
Maman angoissée, je vois que tu adresses ton dernier adieu au cœur transpercé de Jésus. C'est ici le dernier assaut que subit ton cœur maternel, alors que tu le sens s'arracher de ta poitrine par la véhémence de ton amour et de ta douleur. Il sent le besoin de faire sien le cœur infiniment saint de Jésus, son amour rejeté par tant de créatures, ses douleurs, ses blessures, de même que ses nombreux désirs ardents non réalisés à cause des ingratitudes des créatures. Tu regardes avec étonnement la grande blessure de ce cœur. Tu lui donnes des baisers, tu en touches le sang, et comme si tu en avais acquis la vie, tu ressens la force de réaliser l'amère séparation. Et après avoir embrassé ton Jésus, tu permets qu'on ferme le sépulcre. Maman souffrante, je te prie, en pleurant, de ne pas permettre pour le moment que Jésus soit soustrait à mes regards. Attends que d'abord je m'enferme en lui pour prendre sa vie en moi. Si tu ne peux pas vivre sans Jésus, toi qui es l'Immaculée, la Sainte, la comblée de grâce, moi je le peux encore bien moins. Moi qui suis la faiblesse, la misère, un abîme de péché. De grâce, maman souffrante, ne me laisse pas seule. Prends-moi avec toi, mais dépose-moi d'abord tout entière en Jésus, et vide-moi complètement, afin que je puisse mettre Jésus tout entier en moi, comme tu l'as mis en toi. Commence chez moi l'office maternel que Jésus t'a donné sur la croix. Que mon extrême pauvreté fasse impression sur ton cœur maternel, et de tes mains maternelles, enferme-moi tout entière en Jésus, et enferme Jésus tout entier en moi. Enferme dans mon intelligence les pensées de Jésus, afin que nulle autre pensée n'entre en moi. Enferme les yeux de Jésus dans les miens, afin que rien ne puisse jamais échapper à mon regard. Son ouïe dans la mienne, pour que je l'écoute toujours, et qu'en toute chose j'accomplisse son vouloir infiniment saint. Son visage dans le mien, afin que, admirant ce visage si défiguré par amour pour moi, je l'aime, je compatisse avec lui, et le répare. Sa langue dans la mienne, pour que je parle, prie, et enseigne au moyen de la langue de Jésus. Ses mains dans les miennes, afin que tout mouvement que je ferai et toute œuvre que j'accomplirai prenne vie des œuvres et des mouvements de Jésus. Ses pieds dans les miens, afin que tout pas que je ferai apporte la vie, le salut et la force aux créatures. Maman affligée, permets que moi aussi je donne des baisers à son cœur, que j'en touche le sang infiniment précieux. Enfermant son cœur dans le mien, fais en sorte que je puisse vivre de son amour, de ses désirs et de ses peines. Et maintenant, prenant la main droite raidie de Jésus, donne-moi par elle ta bénédiction, puis permets qu'on l'enferme de nouveau dans le tombeau. La pierre ferme maintenant le sépulcre, et toi, torturé, tu la baises, et en pleurant tu essaies de partir. Mais ta douleur est si grande que tu restes pétrifié. Ma mère torturée et affligée, avec toi je fais mes adieux à Jésus. En pleurant je compatis avec toi, et je te tiens compagnie en ton amère désolation. Je veux me mettre à tes côtés pour donner à chacune de tes respirations et de tes douleurs une parole de réconfort, un regard de compassion. Je recueillerai tes larmes, et si je te vois t'évanouir, je te soutiendrai de mes bras. Avec un effort surhumain, tu te détaches du sépulcre et entreprends de retourner à Jérusalem par le même chemin que tu as suivi pour venir. À peine as-tu fait quelques pas,
que se présente à toi la croix, sur laquelle Jésus a tant souffert et est mort. Tu cours, tu l'embrasses, et en la voyant teintée de sang, une à une se renouvellent dans ton cœur les douleurs que Jésus a souffertes sur elle. Ne pouvant contenir tant d'angoisse, tu t'exclames désolé. Ô croix, pourquoi as-tu été si cruel envers mon fils? Oh, tu ne l'as épargné en rien. Tu as été inflexible. Tu ne m'as pas permis à moi, sa mère souffrante, de lui donner ne serait-ce qu'une gorgée d'eau quand il la demandait, alors qu'à sa bouche desséchée, on donna du fiel et du vinaigre. Ah, je sentais fondre mon cœur transpercé, et j'aurais voulu apprêter pour ses lèvres mon cœur liquéfié pour le désaltérer. Ô croix, à la fois cruelle et sainte, tu as été sanctifiée et divinisée au contact de mon Fils. Cette cruauté dont tu as fait usage envers lui, change-la en compassion pour les misérables mortels. En raison des peines qu'il a souffertes sur toi, obtiens par ses prières et ses souffrances la force pour les âmes souffrantes. Qu'aucune d'entre elles ne se perde à cause des tribulations et des croix. Elles me coûtent trop, les âmes, elles me coûtent la vie d'un Fils Dieu. Et moi, comme corédemptrice et mère, je les lie à toi, ô croix, et c'est en te donnant des baisers que je pars. Pauvre maman, comme je compatis avec toi. À chaque pas, tu souffres de nouvelles douleurs, qui, rendant plus amers les flots qui t'inondent, te noient. Tu te sens mourir. Et tu parviens à cet endroit où tu rencontras Jésus sous le poids énorme de la croix, exténué, ruisselant de sang, avec un faisceau d'épines sur la tête, lesquelles, heurtant la croix, pénétraient en dedans, lui donnant des douleurs extrêmes. Alors, rencontrant les tiens, les regards de Jésus cherchaient de la pitié. Mais pour vous priver tous les deux de tout soulagement, les soldats bousculèrent Jésus, le firent tomber, lui faisant verser du sang nouveau. Tu vois le terrain encore imprégné de son sang, et comme tu te prosternes à terre et que tu baises ce sang, je t'entends dire : Mes anges, venez vous mettre de garde auprès de ce sang, afin que pas une goutte ne soit foulée aux pieds et profanée. Maman souffrante, laisse-moi te donner la main pour t'aider à te relever, car je te vois agoniser sur le sang de ton Fils. Pendant que tu marches, partout tu trouves des traces du sang de Jésus, et tu te souviens de ses douleurs. Finalement, hâtant le pas, tu t'enfermes au cénacle. Moi aussi je m'enferme au cénacle, mais mon cénacle est le cœur infiniment saint de Jésus. Et de l'intérieur de son cœur, je veux venir sur tes genoux en cette heure de désolation si amère. Mon âme ne supporte pas de te laisser seule dans une si grande douleur. Maman désolée, regarde, moi aussi je suis ton enfant, et seul je ne peux, ni ne veux vivre. Prends-moi sur tes genoux, et presse-moi dans tes bras maternels. Serre-moi de maman, j'ai besoin d'un guide, d'aide, de soutien. Regarde ma pauvreté. Sur mes plaies, verse une de tes larmes, et quand tu me verras distraite, serre-moi sur ton cœur maternel, et rafraîchis en moi la vie de Jésus. Ô Mère désolée, comme je compatis avec toi. Tes douleurs sont effroyables. Je voudrais changer mon être en langue et en voix pour te dire ma compassion. Mais pour tes nombreuses douleurs, mes commisérations sont un néant. Par conséquent, j'appelle les anges
et j'invoque la très sainte Trinité. Je les implore de mettre autour de toi leurs harmonies, leur joie, leur beauté, pour calmer tes douleurs intenses et compatir avec toi. Que les trois personnes te prennent dans leurs bras divins et changent en amour toutes tes peines. Et maintenant, ô Mère désolée, en raison de tout ce que tu as souffert, je te demande une grâce toute spéciale. Je te prie en raison de ta désolation amère de venir m'assister au moment de ma mort, quand ma pauvre âme se trouvera seule, abandonnée de tous, parmi 1000 anxiétés et 1000 craintes. Viens en ce moment pour me tenir compagnie, comme tant de fois je t'ai tenu compagnie durant ma vie. Viens m'assister, assieds-toi à mes côtés et mets l'ennemi en fuite. Lave mon âme au moyen de tes larmes, couvre-moi du sang de Jésus, fais-moi revêtir ses mérites, embellis-moi de ses peines et de ses œuvres, et en vertu des peines de Jésus et des tiennes, fais que tous mes péchés soient effacés par un pardon total. Et quand mon âme quittera mon corps, reçois-moi dans tes bras, mets-moi sous ton manteau, cache-moi du regard de l'ennemi. De ton vol, porte-moi au ciel et mets-moi dans les bras de Jésus. Qu'il en soit ainsi, ma chère maman. Je te prie aussi de rendre la compagnie que j'ai tenue aujourd'hui à tous les moribonds. Pour tous, serre de mère. Ils sont dans des moments extrêmes où ils ont besoin de grands secours. Par conséquent, ne refuse à personne ton office maternel. Un dernier mot en te laissant, ô douce maman. Je te prie de m'enfermer dans le cœur infiniment saint de Jésus. Et pendant que je baise ta main maternelle, bénis-moi. Ainsi soit-il. Ô Jésus, mon divin roi, emmène-moi avec toi pour assister à ton agonie au jardin de Gethsémani. J'entre dans ton cœur pour me perdre dans ton amour. Tu m'apprendras à t'aimer comme toi tu m'as aimé. Ô Jésus, mon divin roi, emmène-moi avec toi pour assister à ton agonie au jardin de Gethsémani. J'entre dans ton agonie, l'agonie de ton amour. Tu m'apprendras à souffrir par ton amour. Ô Jésus, mon divin roi, emmène-moi avec toi pour assister à ton agonie au jardin de Gethsémani. Tu prépares un bain d'amour, un fleuve d'amour divin, le fleuve de ton précieux sang qui jaillit tel un torrent. Ô Jésus, mon divin roi, emmène-moi avec toi pour assister à ton agonie au jardin de Gethsémani. L'amour est ta seule passion, l'amour est ta seule raison, l'amour est ta seule croix, l'amour est ta seule loi. Ô Jésus, mon divin roi, emmène-moi avec toi pour assister
à ton agonie, au jardin de Gethsémani. Marque-moi du sceau de ta loi, que tout en moi soit crucifié, que tout en moi soit consumé au feu de ta volonté. Ô Jésus, mon divin roi, emmène-moi avec toi pour assister à ton agonie au jardin de Gethsémani. Ô Jésus, mon divin roi, emmène-moi avec toi pour assister à ton agonie au jardin de Gethsémani.